الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وعن بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن ابن أبي عمار، lan saking Sayyidina Ibni Abi Ammar, nyamana dhibi' Abdurrahman bin Abi Ammar Al-Makki. Abdurrahman bin Abi Ammar, Ibnu Abi Ammar. An Ibni Abi Ammar, lan saking Sayyidina Abdurrahman bin Abi Ammar, qala, dawuh sapa Ibni Abi Ammar li Jabirin, maring sahabat Jabir. Radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Jabir, Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Qultu, matur sapa ingsun, ingsun Ibni Abi Ammar nika. Qala, qalahu, qalahu nggih. Qalahu, ana ta ngendika ing ad-dab'u saidun? Ad-dab'u utawi hayawan buas. Ad-dab'u utawi hayawan buas. Ad-dab'u utawi hayawan buas iku saidun, buron, hewan buruan. Hiya utawi dab'u, hiya utawi si dab'u. Qala, mongko njawab sapa Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari, "Na'am, iya, utawi hewan ad-dab'i, utawi hewan ad-dab'i utawa dab'u iku saidun, iku hewan buruan." Iya. Qultu, matur sapa ingsun, atanya polè. Ibni Abi Ammar, Sayyidina Ibni Abi Ammar nèka atanya polè dâ' ka Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Qalahu, ana ta, qalahu, ana ta ngendika ing ad-dab'u saidun? Qalahu, ana ta ngendika hu ing ad-dab'u saidun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qala, mongko njawab sapa Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari, "Na'am, iya." Qalahu. "Na'am, iya, Kanjeng Nabi ngendika." Rawahu, nyaritakan hu ing hadis sapa Ahmad, Imam Ahmad, wal arba'atu, lan imam papat, wa sahhaha, lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari, wa Ibnu Hibban, lan Imam Ibn Hibban. Dâri Sayyidina Ibni Abi Ammar adhâbu, nyamana dhibi' Abdurrahman bin Abi Ammar. Engko' atanya dâ' ka Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari sebagai sahabat daripada Ghustè Kanjeng Nabi. Qultu, engko' atanya dâ' ka Sayyidina Jabir, "Ad-dab'u saidun hi?" Apakah hewan buas itu termasuk buruan? Ad-dab'u. Sè èkamaksud ad-dab'u nèka neng ka'dinto bânnè hewan sè bertaring. Ad-dab'u nèka manabi hewan mangkèn nèka ènyamaè hiena, hyena. Mirip bhâreng patè', bentuk mirip. Tapè bânnè dâri golonganna sè bertaring. Karena mon menyerang hyena nèka secara berkelompok. Secara berkelompok, mon menyerang mangsa nèka secara bânnya', ta' bi'-dhibi'ân. Nah, karena ad-dab'u nèka saidun, ad-dab'u nèka hewan sè anyama ad-dab'u, yakni hyena nèka adalah termasuk hewan buruan, maka halal untuk dimakan. Mirip, tapè èngghi ta' persis. Coma bentuken repot, kata apa, moso' conto'aghi, tengnga' hyena engko' moro. Iyâ la, pokon mirip jiyâ la, hyena nèka mirip bhâreng patè', mirip sakonè'. Lah nèka termasuk ad-dab'u saidun, bânnè termasuk hewan buas. Artèna walaupun termasuk hewan buas, tapè dhâghingnga kennèng èdhâ'âr. Nèka bâdâ nas hadis. Nah, bâdâ ghi' keterangan bânnya' nèka. Nah, qala, maka atanya polè Sayyidina Ibni Abi Ammar, Abdurrahman ibni Abi Ammar ghellâ' atanya. Qalahu Rasulullah, apakah Kanjeng Nabi jârèya adhâbu kadhâ' jârèya, "Ad-dab'u saidun"? Berarti mon èburu padâ bhâreng kijang, padâ bhâreng manjhângan, padâ bhâreng hewan-hewan buruan neng tengnga hutan. Mon bhâreng èburu nèka berarti kennèng èdhâ'âr. Said, saidun. Memburu napa neng hutan, èburu. Oh, berarti Kanjeng Nabi adhâbu. Iyâ, Kanjeng Nabi adhâbu dhibi'. Sahabat Jabir bin Abdullah Ansori ta' mungkin bhâi-ngabhâi. Naam, qalahu, iyâ, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dab'u saidun." Oh, berarti dab'u nèka sè anyama hyena nèka adalah hewan termasuk bânnè hewan sè èlarang èdhâ'âr. Karena Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dab'u saidun." Èngghi. Pendapat Imam Syafi'i, nah, termasuk dari hadis nèka, dari hadis nèka sadhâjâ imam empa'. Termasuk Imam Bukhari bân Imam Ibn Hibban nèka, hadis nèka derajat adalah sahih. Sahih, hadis nèka sahih. Nah, qala Syafi'i, Imam Syafi'i adhâbu, "Wa ma zalan nasu ya'kulunaha wa yabi'unaha baina Safa wal Marwa min ghairi nakir." Cuma bâdâ sabâgiyân sè ta' ngollèyaghi. Karena bâdâ hadis secara umum. Pasèra Imam Hanafi bân imam-imam sè laèn. Èngghi panèka pokok sè termasuk dâ' ka hewan sè buas tetep haram èkakan, pendapat Imam Hanafi. Karena hyena nèka termasuk hewan buas, maka ta' ollè ngakan. Tapè mayoritas ulama ngennengngaghi adhâ'âr dâ' ka hewan buas sè anyama hyena nèka. Kecuali Imam Hanafi. Nah, Imam Syafi'i pun juga berpendapat, poko'en pa-apa sè èkakan neng antarana Sofa bân Marwah, bân orèng sè saompamana bâdâ orèng ajhuwâlân dhâghing neng antarana Sofa bân Marwah, terros adâ' orèng sè melarang, ya berarti ollè èkakan. Sanèka bhâi pon ghârâng-ghârâng. Pendapat Imam Syafi'i. Imam Hanafi enten. Umum hadis jiyâ. Baik sè bertaring ataupun tidak bertaring, mon termasuk kelompok daripada sab'un hewan buas, ta' ollè dhâ'âr. Pendapat Imam Abu Hanifah. Tapè dâri hadis ini pon jelas, "Ad-dab'u saidun." Kanjeng Nabi sè ampon adhâbu bahwa jhughân èriwayataghi bâdâ orèng, napa nyamana, adhâ'âr hewan dhab'u nèka è ngarsanèpon Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi jhughân ta' ngalarang. Ta' ngalarang adhâ'âr nèka, berarti ollè hokomma. Walaupun Kanjeng Nabi dhibi' ta' noro' adhâ'âr. Tapè Kanjeng Nabi ta' ngalarang, tadâ' tindakan bân tadâ' teguran dâri Nabi, berarti ollè èdhâ'âr. Nah, dhâddhi, mon la orèng nèka ampon nganggep anèka lumrah dimakan, terus èghâbây dhâ'ârân dikonsumsi setiap hari, kemudian orèng jual bellina jhughân adâ' orèng ingkar, ghi berarti ollè. Ah, sanèka. Pernah terjadi antarana orèng sè ngarammaghi ka roko' bi' orèng sè nganggep makruh ka roko'. Karena roko' nèka bisa makruh, bisa haram. Ghi terserah sampèyan ngala' sè kemma. Ngala' sè makruh, ya terrossaghi roko', ngala' sè haram, ya ambu roko'. Sè senneng roko', ya la roko'. Sè ta' senneng aroko', ya sè aroko'. Nyaman, ta' osa akar-tokar, ta' osa, apa. Pon, masè ghulâ ta' aroko', kèng mon èberri' roko', la iyâ bhâi. Kennèng porop kuota kan deh, ya. Kèng mon ètanya'aghi, kaulâ pastè ta' aroko'. Aroko' bhunten. Kèng mon èberri', iyâ. Bâdâ orèng ta' endâ' roko', bâdâ orèng senneng roko'. Nah, sè aroko' ngoca', ètanya'aghi, padâ pènterra, padâ andi' dalil, Pak. "Syurbut tumbak haram," ngènom roko', apa, nyeddhut roko' jâ haram. Oh, enjâ', mon bagi engko' enjâ'. Ta' haram roko' rè bagi engko', makruh. Lah, bâ'na senneng kopi. Dâ-padâ adâ', zamanna Kanjeng Nabi adâ' kopi, neng zamanna Kanjeng Nabi adâ' roko'. Bâ'na jâ tamaso' bid'ah. Wah, iyâ. "Kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." Naraka kèya bâ'na. Ngènom kopi jiyâ. Soalnya zaman Kanjeng Nabi adâ' kopi. Madebat antarana si perokok bi' si pangopi ghânèka. Wis dâ' iyâ bhâi la. Kakè andi' dalil, engko' andi' dalil. È zaman Kanjeng Nabi adâ' roko', neng zamanna kakè ya adâ' kopi. Wis dâ' iyâ bhâi la, ayo dâ' Masjidil Haram. Engko' can sè duwâ can kopi, engko' ngèbâ lèpè'an. Ayo engko' ngopi è adâ'na Ka'bah. Bâ'na roko' è adâ'na Ka'bah kèbâ asbaka. Dâremma? Oh, isa' dâ' iyâ, can sè aroko'. La enjâ'. Satèya orèng rè neggur sè kemma. Apa neggur sè kopi, apa neggur sè aroko'. Wah, isa' dâ' Ka'bah sè laèn, bhâi. La, dhâddhi lumrana orèng nèka bilâ pon bânnya' sè neggur, ghi berarti ghi pon ta' ollè. Paham, ghi? Sampèyan aroko' è jeddhing, ya adâ' rèng ngalarang. Aroko' bârâ' neng pasar, adâ' rèng, kèng sampèyan aroko' neng lem masjid, ya pastè bânnya' rèng ngalarang, Pak. Berarti aroko' nèka jhubâ', berarti buktèna ta' ollè dâlem masjid. Karè dâ' ètto' bhâi la ta' osa atanya hokomma sampèyan, pon. Dâremma hokomma roko', ao' dâ' masjid. Jumatan jâ la. 11.30 kan la ngajhi. Haji Busro la ngajhi masjid. Jhâjhâl aroko' è adâ'na Haji Busro bâ'na. Oko' sajâ sebbhullaghi dâ' Haji. Bâdâ. Dâ' remma kèra-kèra reaksina orèng rè dâ' remma. Insyaallah rèt-tèrèt èpakalowar. Berarti hokomma roko' nèka jhubâ'. Sampèyan atanya dâ' dokter palèng gendheng wè seluruh dunia, nyarè dokter palèng gendheng. Bâ' bâdâ dokter gendheng, jâ. Nyarè dokter palèng gendheng seluruh dunia wis. Terkenal dokter jâ gendheng, ampo bâdâ kèya dokter gendheng rè bâdâ kèya. La, anu ro la katowan, dhâddhi dâ' obât ro la kaloppaè la. Nyarè dokter sè palèng gendheng seluruh dunia, tanya'aghi, "Dâ' remma roko' rè, Dok?" Mongghu bâ'na. Padahal dokter palèng gendheng jâ la. Oh, iyâ ta' ollè, dâ' paru-paru, dâ' jantung, impoten, bisa ka otak, gangguan macem-macem rèya. Padahal dokter palèng gendheng jâ. Sanèka la. Wah, mon orèng matè, ya matè, masè ta' aroko', ya matè. Ya, jhâ' ngoca', Cong. Bâ iyâ, mon kakè omong bab matè. Ta' adântè' orèng. Masè kajuwân, ya matè. Kana' kènè' jhuwa, bayi ghi' ta' aroko' ya andi' paru-paru. Rèng binè' ta' aroko' ya paru-paru. La dâ' ru-paru. La aroko' pèra' apa la san-mèsan ru-paru. Pokon palèng cengkal orèng aroko' nè, palèng cengkal, pon. Ta' bisa. Bi' sampèyan dalilna napa mènter. Èpidatona apa bhâi mènter, mèncep. Rowa, kana' kènè' rowa. Ghi' bâji la ru-paru, can. Rèng binè' yâ ru-paru. Engko' kemma? Sakejjhâ' aghi matè bâ'na, ta' ru-paru kèng langsung matè bâ'na. Nah, dhâddhi, noro' lumrana orèng bhâi. Ghi' siwak sè saè. Ghi' mon kèra apon ta', mon kèra sampèyan, ana'na sampèyan aroko' ghi' kènè', neng-neng ta' sampèyan? Ta' kèra. Jhâ' roko', Cong. Nah, nuduwaghi jhâ' roko' nè pajhât bhârâng sè ta' saè. Sanèka, Pak. Dhâddhi, napa termasuk hewan dhaba'? Nèka hewan hyena nèka, karna èollèyaghi mon sajâ, jhâ' sajân. Moso' hewan hyena kènè' ngèkakan, tapè bâdâ hadis, ya. Ghi pon. Ta' bisa ètabâr polè, emponan. Apa sè halal bi' Kanjeng Nabi, mestè halal, apa sè èharamaghi, ta' kèra kalèro Kanjeng Nabi, ta' kèra. Napa sè èharamaghi jhughân pastè haram, napa sè halal jhughân pastè halal. Nah, sampè' Imam Syafi'i nambahin, pokokna kèra-kèra mon adâ' orèng sè mungkar, adâ' sè ingkar, di antarana orèng sè ajhuwâl bellè bân orèng sè ngakan, ya berarti ya halal. Mon ghi' rem-ngèrrem jiyâ. Jual beli rem-ngèrrem, jual beli apa? Dimma bâdâ jual beli rem-ngèrrem? Jhâ' la-bâlâ. Bâ'na tok sè mellè rèya, langganan bâ'na tok. Sè sèttong dhâggi' jhâ' la-bâlâ engko' mellè dhissa. Sè sèttong jhâ' la-bâlâ engko' mellè dhissa. Arapa ma' ta' èbâghi la-bâlâ? Ya berarti bhârâng ta' ollè mongghu aghâma nèka. Soalla bâ'na rem-ngèrrem juwâlla. Jhâ' sakèngnga juwâl è dhâsar, è juwâl biyasa, ma' ta' pa-apa, ya berarti orèng laèn ta' nganggep pa-napa emponan. Paham ènggi? Nah, dhâddhi, ya, mon ghi' bâdâ'â solusi, walaupun Imam Abu Hanifah ngaramaghi bân Al-Imam Al-Hadawiyah jhughân ngaramaghi, tapè sebagian ulama, sebagian besar ulama menghalalkan memakan dhaba'. Otabâ bhâsana mangkèn hyena. Sangkona hyena nèka gessit. Napa hewan sè sanget kesset. Bân mon model ghi model mirip enga' patè', enga' anjing, mirip. Tapè bânnè termasuk hewan sè bertaring, walaupun buas tapè ta' bertaring. Adapun laènna nèka mon pajhât bâdâ ennassa, patè', babi, anèka pajhât karna khabith, karna èharamaghi karna termasuk bhârâng hewan sè jhubâ' untuk dimakan pun ta' sehat dhâddhina. Nah, paham ènggi? Nah, nèka adalah dalil napa? Ollè adhâ'âr ad-dhaba', karena dari hadis, "Ad-dhaba'u shaidun." Nah, "Ad-dhaba'u shaidun." Karena bânnè termasuk golongan hewan dzinabin minas siba'. He, buas mon buas, ah. Hyena nèka buas coma ta' andi' dzinabin, bânnè ta' andi' taring. Napa ca'na Madhurâna taring nè? Ta' andi' sèyong. Nah, dhâbuna Imam Syafi'i, anèka adalah hadis khusus, "Kullu dzinabin minas siba' haram hokoma," hadis tahrimi kulli dzinabin minas siba', haram hokoma adhâ'âr hewan buas dzinabin sè andi' taring. Nah, karena hyena nèka ta' termasuk andi' taring, maka ollè dhâ'âr. Kecuali Imam Abu Hanifah, onjhâ' hadis jâ umum. Padahal dhâbuna Imam Syafi'i, "Fahuwa makhsus." Hadis nèka khusus, èngghi panèka haram kulli dzinabin min dzi siba'. Haram hokomma setiap hewan yang bertaring daripada hewan buas. Umum ca'na Imam Hanafi, enjâ' umum jâ baik yang bertaring ataupun tidak bertaring, mon anyama siba', mon anyama buas, tetep haram ta' ollè kakan. Pendapat Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i enten arèya khusus rèya. Khusus hadis rèya kaangghuy dzinabin sè andi' sèyong, sè andi' taring. Berarti mon ta' andi' taring, walaupun termasuk hewan buas, berarti kennèng èkakan. Napa contona? Dhiba'. Huwa saidun, karena termasuk said, karena termasuk hewan buruan. Nah. Adapun Hewan sè dianjurkan untuk dibunuh, tèkos, olar, berarti ta' kennèng èkakan. Kan ta' andi' sèyong, lho, paghennar kakè ngajhi sè catet la sabbhân jiyâ. Ètengngerrè sèyongnga malolo. Hewan sè dianjurkan untuk dibunuh, kecoa, cekcek, dianjurkan untuk dibunuh. Bân hewan sè bermadharat, sè berbahaya, ta' ollè èkakan. Hewan buas sè bertaring, ta' ollè èkakan. Bâdâ buas kèng ta' bertaring, termasuk dhaba', kennèng èkakan. Nèka haditha. Paham koca'an ghulâ, ngghi? Nah, dhâddhi kambi nga'-kènga'. Tako' sampèyan laèn arè odi' bâr neng kottha dimma dhiyâ, neng luar kottha. Bâi Kalimantan, bâi dimma, ma' bâdâ apa rèya? Ma' satè tèkos jhâ' kakan. Mon sampèyan odi' neng daerah sè rèpot nyarè kakanan sè halal, ya tettep ngakan roti bhâi la untuk beberapa hari. Kecuali mon tadâ' kakanan sakalè, engko' mon ta' ngakan, matè la terkecuali. Saompama daerah, neng sèttong daerah sè mayoritas orèngnga ngakan babi, saompama. Adâ' polè kakanan kecuali babi. Padahal engko' ghi' bârâna korang lebbi seminggu, 2 minggu aghi' ngakan apa? Mon ghi' bâdâ roti, mon ghi' bâdâ sè laèn, ango adhâ'âr sè laèn. Jhâ' sampè' adhâ'âr apa sè èharamaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ khomer, ta' ngènom sakalè. Bâdâ khomer, ta' ngènom sakalè. Adâ' aèng, adâ' kehidupan, adâ' pa-apa sakalè. Otabâ bâdâ kemmè najis, adâ', ta' mungkin rèya, ta' odi' rèya. Apa boleh buat? Ad-daruratu tubihul mahdhurat. Yani sesuatu sè darurat, ya diperkenankan untuk dikonsumsi, tetapi bukan untuk napa nyamana saarè cokop, saarèna ketto' emponan. Bâdâ kakanan haram. Abâ' mon ta' ngakan matè, ya kakan coma kaangghuy saarè jiyâ, jhâ' nyang-kennyang ongghu. Poko' anyama abâ' nèka ta' matè la, dhâremma ghi pon la. Ngakan samponan. Sampèyan bisa ra-ngèra. Bânnè untuk makennyang, tapè untuk nyambhung odi', sekadar odi' kaangghuy saarè nèka ketto'. Nah. Bâdâ èndrèm, ènom èndrèm jâ la. Insyaallah ta' sambhung odi'na bâ'na, ghân sè bâriyâ la. Ngangghuy nyambhung odi' bâdâ èndrèm, ya la èndrèm jiyâ la. Bismillah, potas, èndrèm. Apa, tawas pola la ghi'-ghighi' jiyâ. Pola bân ngapo' dhâggi'. Dhâddhi, nèka aghâma nèka enten ta' pot-marèpot, Pak. "Ad-dinu yusrun," ca'na Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Ad-dinu yusrun." Aghâma Islam nèka ghâmpang. Ghâmpang. Kaangghuy orèng sè onèng nèka ghâmpang sara. Adâ' bhârâng rèpot neng aghâma. Dâteng aghâma nèka maghâmpang. Dâtengnga syariah aghâma nèka maghâmpang. "Ad-dinu yusrun." Ta' rèpot moso aghâmana Kanjeng Nabi, syariat Kanjeng Nabi nèko adhu sè rèpot, adâ' sè dhuwâr madâ enten. Kan kaulâ bi' sampèyan nèka sè ta' onèng. Orèng madâ iyâ ta' ollè, dâ' ta' ollè la. Dhâremma sè bâ'na jâ. Noro' jiyâ. Ta' ngakan ongghu, ka. Iyâ dhâremma iyâ kakan. Kor ollè kakan. Mon ta' ollè kakan, èkakana. Masè kaulâ ta' ngaramaghi apa sè ta' èharamaghi, bân dhân kaulâ ta' menghalalaghi parkara sè ta' halal. Bâdâ sabbhân rèng ngoca', "Noro' jiyâ. Oh, boh, ta' lem odi' hajân, ta' ju-maju, jân." Yo, jhâ' noro' engko'. Tèmbhâng maju-maju ka naraka. Dhâddhi, mon kèra ampon la ta' ollè mongghu aghâma, ampon ta' osa othak-athik. Ta' osa napa nyamana, menimbang baik, menimbang bâdâ, ta' osa. Can aghâma ta' ollè, ghi pon la ta' ollè. Termasuk qimar, termasuk tarowan. Iyâ la termasuk tarowan, è bâdâ remma jhâ' la tarowan. È bungkos apa jhâ' tarowan? È buntu apa tarowan? È buntu imtihanan dâ' iyâ jhâ' la tarowan. Enjâ' kan imtihanan. È buntu apa jhâ' la tarowan? Iyâ la nyama tarowan masalah imtihanan, Pak. Jogetan. Iyâ la pagghun jogetan, è bâdâ remma. Iyâ pancet nyama joget. Joget iyâ joget. Orèng lakè' jhâ' rèng binè', mon rèng binè' mutlak, Pak. Mon rèng binè' mutlak monan. Menggoyangkan badan nèka kaangghuy orèng binè' pon secara mutlak haram. Èdingngaghi. Orèng lakè' pon bâdâ hokom anyama arugos, aroksu. Orèng lakè' amalè' tanang sanèka nèka pon haram ponan. Orèng lakè' lho. Èkoca' rugos. Mon bhâsa Arab aroksu. Malè' tanang sanèka. Sè kanan èpalè', Sè kacèrè palè', bâdâ goyangan, sè sampè' malè' tanang kanan bân kiri nèka termasuk roksuh, rugos, haram kaangghuy rèng lakè' nèka lho. Mon rèng binè' jâ wis la adâ' pa-apa, adâ' la adâ' syarat rugos, adâ' syarat dâ' iyâ. Pokok hanya menggoyangkan badan joget. Jhâ' rèng kabânnya'an bânnya' nyongngo' TikTok ko apa. Akhèrra imtihanan dhâddhi TikTok kabbhi. Yâ coma kaulâ sekedar madâpa' ka sampèyan. Parkara sampèyan ngoca' ta' maju, ta' rammè, silakan. Tugas kaulâ hanya menyampaikan. Colo' kaulâ padâ bi' speaker, padâ bi' mic. Ta' lebbi dâri nèka. Kaulâ ta' andi' kamampuan, Pak. Ta' andi' kamampuan ngerosak, ta' andi' kamampuan ngalarang, ta' andi' kamampuan. Sè andi' madrasah sampèyan, sè andi' lembaga sampèyan, sè andi' pondhuk sampèyan, kaulâ coma madâpa'. Bân nèka adalah bânnè pondhuk kaulâ, bânnè tempat pendidikan kaulâ. Sama sakalè ta' aromasa dân kaulâ. Imtihanan sè mendidik. Imtihanan sè kèra mendidik. Khusus santrè binè'. Sè kèra andi' rasa todus. Èpatodus rèng binè' rèya. Bânnè èpatampil è adâ'na orèng kè'-lakè'. Apa maksudda? Imtihan sataon sakalèyan, ngajhi sataon, ngajhi kètab sataon. Èngghi lèthè', lagghu' molè satèya su'ul khotimah. Èngghi lèthè'. Sataon belajar kètab, sataon belajar nahwu, sorof, fikih, tajwid. Belajar nolès, imla, imriti, nahwu kabbhi, apal kabbhi. Ghu ta' lagghu' molè ajogèt. La ta' su'ul khotimah jâ nyaman. Kaulâ coma madâpa', kaulâ ta' andi' kamampuan. Ka bârâ' ka tèmor ngalarang orèng, nèng abâ' dhibi' ajogèt, engko' lè kabâlâ ta' andi' kamampuan. Coma madâpa' ka sampèyan. Ala kulli hal, tugas kaulâ coma madâpa'. Parkara ghi' tettep bâdâ, è madrasah, è pondhuk, carana macem-macem. Bâri' dân kaulâ ampon melepaskan diri. Kaulâ ampon ta' bertanggung jawab. Sè jelas kaulâ madâpa'. Kaulâ mola para' imtihan coma nèka tok ka bârâ' ka tèmor sè èsampèyaghi. Didik murid nèka kalabân pendidikan sè saè. Bâlâi akhlak sè teppa', khusus santrè binè' patodus ka orèng. Karna rèng binè' nèka sangat pangaro è dâlem rumah tangga. Dâri dimma ana' dhâddhi ana' sè soleh, solehah, mon rèng binè' ghellâ' ta' soleh? Pasolehèn orèng lakè', tapè sè binè' ta' solehah, ta' dhâddhi, Pak. Karna sampèyan bhâkal namen bibit, bibittè sampèyan unggul, tatapè tanana ta' subur, gersang, ta' tombu. Sampèyan congo' orèng bat-hebat nè. Congo' orèng bat-hebat nè, ibu'en sè hebat. Jarang orèng hebat, na dhiri rèng towa ta' hebat, jâ jarang, Pak, jarang sara. Merghâna kaulâ segghut maènga' dâ' ca-kanca. Mon abinèya, amantowa, abhisanana, tolong congo' kalakowanna, congo' akhlakka. Mon toronanna rèng jhubâ', mestè jhubâ' kalakowanna, Pak, ta' kèra. Mon rèng ta' ghenna kalakowanna, ana'na mestè ta' ghenna. Pastè jâ la. Sampèyan congo' dâ' remma carana adidik orèng sè andi' èlmo bi' adidik orèng ta' andi' èlmo. Jhâu, Pak, ta' padâ. Pendidikna orèng sè andi' èlmo adidik ka ana' bi' pendidikna orèng sè ta' ghenna adidi'en ka ana'. Ta' padâ, jelas ta' padâ, emponan. Sè dinna' èpahatam Al-Qur'an, sè dinna' pangapallaghi Al-Qur'an, sè dinna' èbhâlâjârè èlmo, sè dissa' ta' èbhâlâjârè pa-apa, karna pajhât rèng towana sè ta' terro. Paham sampèyan? Dhâddhi mon ngala'a napa, abhisanana napa, congo' rèng towana kantha apa, akhlakka kantha apa. Mon toron rèng ta' ghenna, wis. Ta' bhâkal ghenna kalowar dâri jârèya. Jhâ' rèng jâ-la buktèna ta' ghenna ko', anan. Dhu rèng towana bângal ko'. Nah, dhâddhi mon èdidik bhâghus, murid èdidik bhâghus, santrè èdidik bhâghus, sanèka. Anèka fenomena bân taon nèka setiap imtihan nèka sompek kaulâ pona. Ta' pernah kaulâ molè imtihan. Cè' ta' pernah ngèdingngaghi, dhu iyâ ngèdingngaghi terros. Cè' sakèng èdidik, sè afal juz amma ollè hadiah, sè afal napa ollè hadiah, arè enjâ'. Mercona jutaan. Coma ta' èsomatè colo'en bhâi la san-mèsan. Mola pajhât senneng. Wano, meriah, lèdhâ' remma. Anèng mon adalil, "Innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin." Orèng sè mubadzir kancana sètan. La, hanya adalil. Tapè ma' senneng mubadzir. Omodhâ bâdâ akang-bengkang neng embong. Waduh, ta' akalambhiyân asèmpa kanthok. Wah, iyâ la, manjheng. Akonvoi ko, can. Apa èdidik dâ' iyâ pajhât è madrasah jâ? Ngajogèt nga' rèng ghilâ, jep, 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 iyâ, dè. Pajhât èdidik dâ' iyâ, ta? Wallahu a'lam. Didikan dâri ka'emma, ta'? Napa kèng pajhât la ghuruna? Sa' didik sini apa kèng pajhât kèng la na'-kana' ngara teppa' sè lopot ngara? Nah, mon dhân kaulâ Al-Faqir, orèng kènè', Pak. Bânnè orèng sè berpengaruh è ka'anto, ta' andi' pengaro dhân kaulâ. Ta' paju colo' kaulâ. Ghi hanya sekedar menyampaikan, dhigghâl mon dhân kaulâ. Karena dhân kaulâ rèng kènè', rèng budhu, noro' sè kennèng ètoro' bhâi la malè ta' jhâng-lanjhâng hisaban ghu-lagghu neng akhèrat. Malè ta' jâ-rajâ ghu-lagghu abâ' tangghungan, malè ta' jâ-rajâ ghu-lagghu neng ngarsanèpon Ghustè Allah. Bâ'na kan mampu ngoca', arapa bâ'na ma' ta' ngoca', ma' ta' ngalarang bâ'na? Ghi karo ghu-lagghu kaulâ andi' dalil, yâ, dhân lastarè Ghustè èpadâpa'. Kaulâ pèra' madâpa', kèng dhân kaulâ ta' ètoro'. Sè ètoro' ta' ca'-ngoca', Ghustè. Wis. Dhân kaulâ berarti ampon menyampaikan ka panjhennengngan. Naam, dhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Kaulâ ta' ngalalaghina apa sè haram, bân kaulâ ta' mengharamkan apa sè halal. Naudzubillah, ta' mungkin dhân kaulâ ngalalaghin parkara sè haram bân mengharamkan parkara sè halal, ta' mungkin. Karena pon dianggap jhubâ' bân aghâma, apa sè ta' ollè mongghu aghâma, bân nèka sampèyan bisa congo' neng Ihya. Bab roksuh, bab rugos, bab jogèt kaangghuy orèng lakè' selama bâdâ palè'an tanang nga' nèka, orèng lakè' pun bisa kahokoman haram. Adapun sè tadâ' rugos nga' nèka aghuli, "Thala'al badru 'alaina." Ta' masalah. Walaupun ajogèt, enga' habaib mon anu, hajir marawis, alonca', alonca' ka adâ' ka budi, adung sè ta' masalah. Karena adâ' lambâyya, adâ' rugos, adâ' roksu. Ketika sahabat Ansor dâteng Kanjeng Nabi, jhughân aghuli. Bahkan bâdâ sè ajogèt, "Thala'al badru 'alai." Karena aghuli nèka nuduwaghi jhâ' senneng, Pak. Aghuli nèka dalam menyambut nèka aghuli sè nèka nuduwaghi jhâ' napa? Senneng. Tetapi tetep bâdâ aturan selama adâ' roksu, adâ' rugos. Kèng mola tasyabbuh bi' orèng binè', pon la alembay pisan, ketella lembay ya, bâi lembay dâ' rowa, nga' bâri' alembay, lembay. Ah, dâ' rowa nga' Jackson rowa lembay. Dâri sè èkoca' rugos. Congo' neng Ihya. Mon ta' sala, babul istima', bab ngèdingngaghi. La ngèdingngaghi bâdâ hokomma kok. Ngèdingngaghi nèka bâdâ istilana wujdi. Bâdâ orèng ngèdingngaghi rè sampè' kalènger. Bâdâ orèng ngèdingngaghi rè macem-macem. Sampèyan congo' neng bab, neng Ihya babul istima'. Kaulâ ta' bâi-ngabâi mon pajhât bhâreng adâ' keteranganna. Nah, dhâddhi sakèra'a imtihanan nèka sè mendidik. Oh, drama, silahkan drama. Dramana sapa? Oh, carètana Nabi. TikTok keddhâ' satèya. TikTokan kabbhi. Uwis kennèng penyakit TikTok rè wis walhasil. Dhâddhi fasik kabbhi ana'na orèng. Sè lakè' fasik, sè binè' fasiqah. Lagu diskotikan, wah. È madrasah bâ'na rèya. Tempat pendidikan kok diskotikan. Waduh, nga' koboi Arab, macem-macem. Sè biyasa bhâi, imtihanan ya ngajhi, lomba pidato, lomba puisi, cerdas cermat. Korang lomba ta' kakè? Ma' ghi' lomba jogèt. Busana muslim, fashion. Nga' cè' raddhinna ro-karo nga' pappa'an bân. Ngalènyer ajhelling. Ah, pon, nèka bâs dalam bâs kaulâ, kèng mompong enga', ghi parkara pancet terserah. Kaulâ angkat tangan ponan. Ta' bisa lebih dari nèka. Nah, ngajhi nèka terakhir, karena kaulâ termasuk ngajhi ka'anto, sataon ngajhi kètab, terus di budina su'ul khotimah. Sapa sè tanggung jawab? Kaulâ coma madâpa'. Sataon ngajhi ta' prèi, masih ngantok kajâ-kajâ, ta' pas di budina jogèt. Ya, bacaan. Kaulâ coma madâpa' ka sampèyan. Nah, nèka terakhir, lagghu' terakhir, Selasa Hadrah Basaudan, tetep Hadrah Basaudan kèng ngajhina libur. Karena Rebbhu nèka pon libur ponan, ya, Rebbhu nèka pon libur, sobung kegiatan nèka ka'anto, kecuali kegiatan Selasa Hadrah sareng Maulid Jumat sore ngantos Jumat akhir, karè du Jumat Maulid, Hadrah jhughân karè du kalè, insyaallah. Adapun Bulughul Maram ampon tutup, insyaallah, ghu-lagghu' mandhâr padâ'ân jhâng omor. Mandhâr èpakencengnga ghulâ, ènggi. Ghulâ mon ta' kenceng tettep rèi kèya la, ta' ngajhi engko' la, totop la. Mandhâr èpakencengnga ghulâ. Ghi mon ta' kenceng ghi, berarti ya la, sampèyan ya jhâ' kenceng kèya la. Dâ' iyâ la, san-mèsan coran-coran la, Pak, dâ' iyâ, Pak.